amigos, estamos iniciando nuestro programa Ñande Ypykue Pypore. Estamos visitando como siempre a las familias y nos encontramos un poquitito alejado, pero siempre aquí dentro de Central. Ha jaikuaamíta entonces mba'e barrio-pa ñande ñaime hína. Muchas gracias por recibirme aquí en su casa. Mba'éichapa héra la ñande barrio ave? Ñande barrio pues, María Auxiliadora. María Auxiliadora nde mbohéra chupe. Ya, ha mba'éicha otro téra oreko ahí? Plaza La Amistad. Plaza La Calle, Amistad. upéva. Calle. Calle, calle, Plaza La Amistad ombohéra chupe hikuái. Bueno, entonces jaikuaami, primero tu nombre, señora, mba'éicha nde nde réra, moõ renase akue, entre moõpa peẽ la pende familia-pe. Che ko anase akue San Juan Bautista-pe. San Juan Bautista. San Juan Bautista-pe anase. Misiones hína pe. Misiones. Ya. Upépe che karai, upépe che ijapopaite che la todo karai, me acomuñó, confirmación. Ha la nde sy ha la nde ru jaikuaami mba'éichapa héra hikuái. La che sy teéva. La. Mba'ére la nde sy tee ha anga oĩ ahí piko? Oĩ la che upéva, upéva la ñande la che mongakuaakue la che sy la ñande la che madrina. Ya. Ha la che sy teéva che me'ẽ raka'e la upévape. Ya. Ha mboy año ereko akue la ne me'ẽ vove? Mboy año? Ne michĩre. Che ko anasére, che ndaikuaái pare la che sy. Ndeikuaái la nde sy. Ndeikuaái. Ko romenda ko che ména ndaikuaa. Ag̃aite peve ndeikuaái la nde sy. Aikuaa ko'ág̃a che sy. Ah, reikuaáma. Amenda ko madre ména amenda pe sí, 4 o 5 años amenda haguépe. Aikuaa la che sy oje'e chupe la oĩha. La remenda. Oĩha la che sy. Oĩha la che sy. Péro nde araka'e la reikuaakue la nde sy angándi la reĩhague hína ra'e. Che ko che tuicha rire, oiméne akoiépe 15 años. A las 15 años voi ñande tavy voi. Ñande tavy akua nomombe'úi voi ñande. Nomombe'úi. Nomombe'úi Ha nde mandi rekakuaa, rereko otro nde hermanito-kuéra umía. No, ndarekói che, che sola. Ha nde sola. Sola la imembykuéra. Sí, sí, sí. Imembykuéra la kuñakarai. Ha mandi rekakuaa, mboy ha'ekuéra ifamilia. Ha upéva nde oreko 12 y treseha che reheve. Nde rehe Pero ha'ekuéra jaikaria'ypáma. Ah, tuicha. Chéntema la che mitã. Sí, La mitã la la che madrina. Ha nembostudia hikuái. Ha la che moinge la escuela upéi che la che madrina. Ha péantema ehóta la escuela porque nde ndaipotái ehóta estudia arriero-pe g̃uarã he'i che. He'i ndéve. Ha che atu che rasẽ upévape. Che rasẽ. Porque che atudiase. Reestudiase. Entonces ndehói la escuela. Ha, ha la escuela-pe pero oikuaa porãmo'ãi che firma, todo. Ha mba'e ere, mba'e ere firmakuaa releekuaa'imi. La cosa antende, antende, po nda'éi la antendepa. Márãpa ja'éta. Sí, sí, no, por eso. Corazón ande. Claro, claro. Ha ambyasy che la upéva, che membykuérape ko'ág̃a, ko'ág̃a okakuaa, omongakuaa che membykuéra. Pero la ne membykuéra ja otujapáma. Ko'ág̃a otujapaite. Ani epesẽ chéicha. Ikatu hag̃uáicha chemongaru hag̃ua pendeja. Porque chéngo ndakakuaái akue la che sy tee ndive. Chekuaa la kuñakarai ymaguare, kuñakarai ymaguare. Todo el trabajo, trabajo, chéngo burroicha amba'apo. Ha mba'e la pejapo, ha mba'e la ógape, Ha ógape ajaojokéi, amopotĩ óga. Che ndarekói Ha pende reta voi la 13 voi peẽ. No, pero ha'e la imembykuéra hijo de Dios. Ya. Che la burra. Nde la burra. Che arã. Che upépe ajohéi ao che pópe yma la ñande ao ñande pópe jajohéi. Ha ojohéi vai añembyepotĩma upévare aho orrevisa la semanina ombojyka ojohéika. Ojuke, ojohéi jey ñande. Ojuke, ojuke. Péicha che reko akue. Ha pare che ahasa. Ha ndéiko upéicha e'ág̃a la ne membykuérandi. Ejuke, Che pare. Reaprende. Che pare amongakuaa la che membykuéra aikuaa mba'eichaitépa. Che aipota ostudia, che aikuaa ko yma. Seis hijo roju la misiones michĩ. Amo amopahague oiko tres años. Ha gueru chupe la añemongeta la colegio-pe la todo porque romboriahúko. Sí. Ha ha'e la la che la directora la director-pe ikatúpa la che membykuéra ojegueru che seis hijo areko. Eh, mira. Ha naiméi padre nunca la la apaga hag̃ua tanto. Bueno, erupaite la nde membykuéra he'i che. He'i che la karai la director, director de la mía. Ani ejepreocupa che sy. Ha bueno, ha notapaite che la che membykuéra peichaite. Ha omoingepaite la colegio. Mira que. Omoingepaite chugua. O sea, aipota ostudia. Ha ndaipotái júnta ipa. Exactamente. Péa la hasyne che memby ko'ág̃a. Ha rehóiko ahí la pereko la tupao, pereko la capillita umi. Oreko, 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 oreko la misión de la capilla la hermana-kuéra. Ha che katu ko aikeseterei la hermana-pe. Chéko la chegustaiterei umía. Ha ha'e la che maínape, chéko aikese la hermana-kuérandi aikose ha che. Ndehomo'ãi. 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 Na ne permiso. No, no, no. Oiko ndehegui hermana mba'e. No, umíako che acapara hi'ã, Dios mío. Con mucha bendición ko che aiméta pépe. Ha upéi he'i che, no, he'i che, nderehomo'ãi la pépe, he'i che. Rehóta la tupaópe, pero ndehomo'ãi epytase. Ha che la ayuda la hermana Sarita, héra peteĩ hermana. Hermana Sarita reho. Ña Vicentina hína. Hermana Vicentina, Sarita che mandu'a. He'i che la hermana Sarita-pe, terehóna ayuda che la ña Leuteria-pe la che rehe, che aikose penendive. Ya, ya. Ha he'i che oho la hermana Sarita. No, no. Péa che name'ẽipa, péa che ave che che memby, che ave che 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 hermano. No, he'i. Ha che ahase la hermana-pe. Ha ja una vez akañy. Akañy a la hermana rendápe. Ha la hermana-pe, Ene che hermana, tĩ'a namombyrýiko oĩ chegui, péicha piko capilla María Auxiliadora. Ha la hermana Aháta aju ag̃uahẽ, mba'éiko reju he'i che. Aju sapy'aite aju seterei la pene rendápe. Aju ag̃uahẽ, aha upéi la che atopái la che madrina. Ha che nupã hetaite. E'a, heta, porque rekañy. Dios me akañy. Sin permiso. A la hermana kuéra rendápe. Porque che gustaiterei akuáko nembo'e. Y claro. Nembo'e la ñembo'e. Ha upéi he'i che ápe hermana heta oĩ ñensellái, mitã vaka. Jajapóta ápe heta mba'e oĩ va'ekue oreko huerta. No, a estilo, a estilo formación. Ha upéicha voi va'ekue la ha'ekuéra oĩha. Sí. Ha che gustaitereíngo che la. Ha upéi ha'e la che mitãngo, che chéngo namandái che jehe. Claro. Che mitã ymángo nde. Ha'e he'i onde ekiára peve. Nde peteĩ mburuchapópe. Claro. Ndajapói ha'ekuéra la he'íva. Bueno, ko'ág̃a jaikuaami la ne ména, bueno, mba'éichapa nde nde réra, eremi ore ha ndépa moõ renase akue, ja jaikuaami la ne familia. Muy bien. Críspulo Galarza, che, che anase San Ignacio Misiones-pe. Ha mboy hermano peẽ don Críspulo? Ha roime ocho roime. Entre ocho. Entre ocho roime. Sí. Ha nde mba'e número en la familia? Mba'e. Ha che segundo ha. El segundo. Segundo. Ha la ne hermano-kuéra pio oikovéa? Oikove. Oikove. Los ocho oikove. He, los ocho oikove. Los ocho. Ha moõ rupi ha'ekuéra oiko? Ha oĩ omba'apóva ko Paraguaýpe, oĩ omba'apóva este Itaipúpe. Ha upeichapa hikuái, péro omba'apopaite hikuái. Omba'apopaite. Ha pesẽmbaitéma la San Ignacio Misiones Itaipúpe. Sí, rosẽmbaitéma porque la te la che ru ha la che ru raẽ omano ha upéi katu Upe rire ja la he'íva la óga guasu pe ja ojehejapáma. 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 Ha la nde sy opyta upépe ra'e. Opyta upépe peteĩ la che hermano mayor la che upéva la oñatendéva la che sýre. Exactamente. Va'ekue. Sí. Ha upéi omano la nde sy. Ha upéi omano la che sy, ha'e ojeru Ojeru la ko Paraguaýpe oñatende hese la peteĩ che hermana, porque ha'ekuéra Paraguaýpe pa oĩ ou omba'apopa. Ah, entiendo. Sí, sí, sí. Ha ogueru chupe hikuái ápe ha te ha upéi katu ou omano. Omano. Pero che ajúma la ko Ko'ápe. Rejúma ko'ápe. Rajúma la. Ápe voi peju ko lugar ko'ápe. Amo otro hendápe akue. Otro lugar. Pero el mismo Capiatánte ahí. Sí, Capiatápe la peju entonces. Sí, Capiatá. Sí, sí. Ha mba'e reju rejapo, reju remba'apo? Che aju, che amba'apo akue Jasy Retãme. Empresa Ecomipa la héra la ore Empresa va'ekue. Ecomipa. Ha mba'e pejapo la Ecomipa? Ha romba'apo máquina-pe, la Jasy Retãme rojapo la limpieza oñepyrũ ramo upe guare la construcción. Construcción. Construcción-rã hína entonces, Construcción-rã. Lugar. Ha mba'e nde tractor piko entonces, tractor No, che Procãime amba'apo. Mba'éiko la Procãi? Ha peteĩ máquina tuicháva ha péicha. Excavadora. Ipópe, ipópe guáicha. Excavadora otro. Pero péa Procãi héra. este, péicha ojara la ma'erã ha descarga amuete la ijajura pukuete voi. Amuetéicha oho'ã porque osusũmba la yvýpe. Ajépa, la máquina pesada ndo ndo ndaikatúi oĩ la pépe, rojapo mante. Héẽ, ha todo mombyry. Héẽ. Espera, ha mba'e la pekarga upépe? Ha pe yvy. Yvy, ah, pe, yvy. Pe embalsado. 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 Ha mbora'e pe embalsado pe guýpe ra'e oĩ un metrohápe ita memeténgo ra'e la upe. La embalsado oĩháme. Exactamente. Che ndaikuaái akue ai la umía ha upéi la rojo'o rohupyty la ita, la ita ha pe ita ári ja apytáma la che máquina. Ja. Ja ndojasuruguémai porque ijajura pukúgui la che máquina. Claro, claro. Ha opyta mbarete. Opyta ita memete ra'e. Ha la ore ingeniero katu francés. Ah, peteĩ francés. Francés. Pero oñe'ẽkuaa la guaraníme. Ea. Guaraníme. Oñe'ẽ penendie. Orendie. Ha ha'e francés hína. Ha peẽ napeaprendéi la francés. Ore. Ha ndéiko naprendéi la francés. Na ore mba'e. Guyguy mba'e ramo che, guyguy. Umícha amo'ã. Ha ha'e na ha'e ha heta mba'e la ha'e oikuaa heta ndoikuaái avei la guarani. Pero la gente ngo te oĩ la ore 60 oime la igrupo-pe. Upéva de diakuegua ha pyhare pyhare 60 ya. Otro, otro grupo. Upépe el mismo ha'e la demás. Ha lo mitã he'íva chupe, ndépa ndépa te ingeniero nde José la quilombo-pe he'i chupe. Dios mío. Ha ha'e, ha'e umía ndoikuaái. Sí, claro, mopi oikuaa. Ndoikuaái. Pero la terminología. No, ha péa ko la extranjero-kuéra, siempre omotie'ỹimi chupekuéra. Omotie'ỹ chupekuéra. Nde ha nde piko la reho jepe akue la escuela-pe la. Sí, aha. Mba'e grado peve reike? Akue sexto grado-pe che aime. Sexto grado. La, pe ore, ore la roiko peteĩ estancia-pe. Ha la estancia roho 10 kilómetros kavaju ári. Kavaju ári. La ostudia hag̃ua, la San Ignacio. Sí. Porque la che... Ha pereko ahí la pende capilla-kuéra la pende parroquia. Sí, oĩmbaite. Nde mba'e ejapo la ne primera comunión. Che ajapo la San Ignacio-pe ajapopaite la. San Ignacio-pe. San Ignacio-pe oĩ. Ajapopaite la entero mba'e. Exacto. Ha upéi ja jahecháta ág̃a upéi segunda parte ñañemongetamíta moõpa ejuhu ko kuñakaraípe ajépa Mboy áñoma peĩ oñondive la pene familia. Muy bien, queridos amigos, nosotros volvemos enseguida con más Ñande Ypykue Pypore. Farmacia Panambi Verá. Recetas, perfumes, regalos. Estamos ubicados sobre Yvapobó, esquina Atirá, en el centro mismo del barrio San Pablo. Teléfono 021 52 10 70. Farmacia Panambi Verá. Sabemos que no hay nada más importante que sentirte seguro y cómodo al caminar. Por eso, en Calzado La Economía, le ofrecemos comodidad a tus pies, para todas las edades y estilos, elegante, casual y deportivo. Precios a tu alcance y facilidades de pago. Llevamos tu pedido hasta la puerta de tu casa con nuestro servicio de delivery a nivel nacional. Seguinos en nuestras redes sociales. Calzado La Economía, calidad y ahorro a cada paso. Querido. queridos amigos, seguimos nosotros con Ñande Ypykue Pypore. Estamos aquí en la casa de la familia Galarza Gregory. Sí, Galarza. Ha nde María Laura. María Luisa. María Luisa. Mba'éicha la nde apellido hína kuri? María Luisa Bordón. Bordón, Bordón. Entonces Galarza Bordón, María Luisa, entonces, y el señor Críspulo. Ajépa. Entonces ellos son de la parte de Misiones, San Juan Misiones y San Ignacio. Sí, San Ignacio. Ah, de la San Ignacio y nada, San Juan Misiones. Bueno, ko'ág̃a roikuaase ña María, mba'éicha la peẽ pejokuaakue, moõ la pejokuaakue, mávapa la oitirakue mávepa. Che padre ndaha'éi che, che peteĩ che tío akue la nde la che madrina che mokakuaakue. Sí. Memby karia'y omba'apo la empresa-pe. Ah, omba'apo ahí la empresa. Ha upéva la icompañero. Ha upéva ovisita chupe la óga. Ha moõ la omba'apo hína ra'y upérõ Jasy Retãme. Sí, señor. Omba'apo la Jasy Retãme ha he'i chupe la peẽme areko peteĩ che hermana he'i chupe. Ikatu ha he'i chupe jaha he'i chupe. Jaha he'i chupe. Pya'e voi. Ha ojogueru hikuái. Ojogueru la ógape la misión-pe. O sea que amoitéi peho hína. Sí, ou ha'e amoite che rendápe. Pereko la. Roguerekóngo permiso cada 6 meses. Ah, cada 6 meses. 8 días de permiso. Ah. Cada 6 meses upéva. Claro. Ore ndoikuaái akue Semana Santa, ndoikuaái mba'eve, solamente Año Nuevo pe la roho la Pende rógape. O la ore rógape. Pe visita la. Ha upéi ou la nde rógape. Sí, Entonces la señor. ipermiso hína ra'e. Og̃uahẽ la ógape. Opresentase la che tío la ko karaípe. Karaímako ja karia'y, o sea, pero che ndaha'éi la tanto porque ndaikuaái che ndaha'éipa ména ajeno. Sí, La kuimba'e ko iformal hína. Iformal hína. Sí, no, no, no. Porque che che mitã Sí, claro. Ah, no, Ndéiko ha'e mboy no che año ereko gustái. upérõ hína ra'e? Ha opogua oiméne 16 años mba'e 16 años. Ha nde don Críspulo mboy año upérõ ereko ra'e? Ha che areko 30. A la cuenta. 37. 37 ma ereko hína ra'e. 37. Ah, oreko 16 años. Sí, A la señor. cuenta. A la, entonces la nde tío oasegurasete voi nendive. Ah, ra'e pues upéi he'i che, ha chupe upéi he'i che oja oñe'ẽ chendie péa. No, eso che añomongetáma nde asẽ la che madrina ndive. Che ndekatei acepta nde. Claro. Ha'éma nde arã la ome'ẽta nde la okẽ og̃uahẽtapa topa no. Claro, claro. Che ja chupe. Ha, no añe'ẽta che la nde sy ndive. Ha oñomongetáma oĩ la kuimba'e ko'ãta oĩ. Ha upéi ohóma katu. Ha mba'e he'i chupe la ne madrina, mba'e he'i chupe? Ha he'i chupe, he'i la péape la, bueno, la ovisitáta chupe, pero no una hora. Una hora. Una hora de visita. Ha pero ha'e omoĩta omoĩ chupe una hora, ha upéi katu ha'e ja, ndaha'éi aĩ aguapy ápe che, amoguapy la che máquina, che aguapy ápe, aguapy upépe. Ndopokói akue ojuehe. Sí, sí, sí. Ha mombyrýinte. Mombyry, omaña ojuehe. Pero peñe'ẽ jepe pio, pero la otro ko oĩ upépe hína upépe. Noñe'ẽi. Ndikatúi ni peñe'ẽ. Peguapymínte. Ndikatúi ro'e mba'eve pa. Pemaña ojuehe. Y sí, porque katu ndaikuaái oĩ mba'e plata la kuimba'épe ahí porque che guyra oĩ. Ha nde, porque che ñandigo Ha nde mba'e aremañánte ahí hese. Oĩ upépe. Exacto. Ha upéi mboy la pene memby, ha upéi pemendáma. No, pare, no, pare. 3 años. 3 años de visita ikuaa. 3 años voi. Sí, sí. Ha mba'éicha iko reheja nde la nde trabajo, cada cuánto reju la de visita No, entonces? ha sapy'ánte año nuevo pe la ajuve. Sí. La péa la visita sapy'apy'agua akue. Sí, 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 sí. La yma ko oñemomba'e akue la visita. Porque ou, ou. Aju la. He'i akue yma ou arã. Aju la, aju la kuñakaraígui la te año nuevo pe rã. Sí. Roju la ha he'i he'i chupe la imemby karia'y la che compañero de trabajo. Sí. Te Oúngo ko karia'y agueru chupe ha oñe'ẽse nendie mama he'i chupe. Sí. Oñe'ẽ porãse nendie ha mba'e la oipotáva. He'íma voi. He'íma voi. Bueno, ocalculamos voi hína ra'e. Ha ha'e chupe la imemby la. este, arekoha hese peteĩ interés ha amendaseha hese, amenda'arã hese, ha'e chupe. Ha chéngo soltero, ha'e chupe. Ha upéva ñañemongeta'ỹra'e, he'i voi che. Te reg̃uahẽta ko'ápe ág̃a te las siete, las siete de la tarde ha las ocho pm arekóta permiso la te la ñe'ẽ hag̃ua gua'u la ha'e he'íta la kóape, la kuñakarai. Sí, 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 sí. Ha upépe aéko che la aikuaáta hína. Claro, claro, claro. Ha upéi katu og̃uahẽ la las siete, omoĩmbamoĩ ha'e peve la silla peve ma'ẽ, che ko'ápe, che ápe ha ha'e pépe mbytépe. Ha te he'i ou ko karia'y te ndepota hembirekorã he'i. Directoitéma oĩ. He'i chupe. Péro jaikuaaraẽta, che aikuaaraẽ'arã ha upéi katu ág̃a la ñakontinuáta hína he'i. Ha che ko káda seis meses o si no káda áño la aju hína. Aje? Ojapóta peteĩ investigación ante seis meses entonces. Peteĩ seis meses ha ojapóra'e porque che la che Che tio Juve la San Ignacio-pe. Héẽ, ya, ya, ya. Héẽ, Juve. Ha oho raka'e la pe kuñakarai ha oho la péa, oho la nda namendáipa che. Héẽ, oho la Oho la Juve juzgado. de juzgado-pe voi ra'e. Oho la juzgado. Ndaipóriva firma. Ndaipóripa, héẽ. Ha upéi Oho la parroquia-pe. Héẽ, oho ahí la parroquia. Oho la, oho raẽ la juzgado-pe ha ndaipóri upépe la chehegua mba'eve ha oho la parroquia. Parroquia-pe la. Ndaipóri upépe ahí. Oho. Ha iñinteresante porque los dos lugar-pe pues la remendárõ og̃uahẽ la kuatia ha oñanota. Parroquia-pe, ag̃aite peve. Siempre, siempre oñanota. Casado, tal fecha, con fulana de tal, etcétera. Oĩmbaite. Qué interesante. Ha che siempre aju ha la, aju ha la che tíope, la, la che tíope asaluda, umi che la aju la amyete ma'erãi ha he'i che ou mokõi kuñakarai, peteĩ kuñakarai he'i chupe. Ou oporandu che ko'ápe nerendáiva. Ha ha'e che, ha moõi ou la kuñakarai he'i chupe. Ha ou San Juan Bautista-gui. Ha omombe'u moõi che la héra. Ha ha'e chupe che ko upéva kuri che tio aha kuri añemongeta la imembykuñáre amendase ha'e. Ha upévare ra'e la ohóma oikuaapaite ra'e. Oikuaapaite. Si he'i oĩngo. De ág̃a jaikuaapáta. Ág̃a jaikuaapa rire ág̃a. He'i oĩngo che. La aceptáta hína. Bueno, ha upéi ña María Luisa, mboy pene memby, mboy pene familia. Che areko total seis ha peteĩ. Seis. Omano. Ah, peteĩ omano. Pe onase omano. O sea que siete pereko. Siete upe. Siete hijos. Ha moõ onasemba la ne membykuéra? Che onase che San Juan Bautista. San Juan Bautista. San Juan Bautista pe onase. Ha upérõ mba'eve la nde mba'e rejapo upérõ, la remenda ne mitã, ne mitãkuña'i eteĩ voi entonces, mboy año reko Che mitã. Ne mitã. No, dos años romenda haguépe ko areko la mayor. Ah, dos años rire. Sí, areko la mayor. Mba'éicha héra la mayor? Carlos. Carlos. Carlos Ignacio. Carlos Ignacio. Sí, apete oĩ la che memby. Apete oĩ. Ag̃uínte ahí oĩ. Upéva la che memby mayor de todo. Sí. Ha upéva areko la mayor peteĩ oĩ Paraguaýpe omba'apo. Omba'apo avei, ya. Omba'apopaite hikuái. Ha omendapáma hikuái hikuái teiko oĩeti la isoltérova. Ah, isoltero hikuái. Toito. Omendáiti. Peteĩ pe mayor la omendáma. Peteĩva la omenda. Sí, omenda. Umi otro ne'ĩra omenda. Ne'ĩra ti omenda. Exacto. La Ko'ág̃aite hikuái la aipotáma omenda hikuái ja Tuichapáma, ig̃uaig̃uíma hikuái. Itujáma. Ha, itujáma hikuái. Ko la itúa medio oityarõ lentoma voi la omenda, aje? Sí. Ha, ko 40 años Ha, 40 años ma reko hína kuri, ajépa? Sí, kuri la romenda guare. Exactamente. 40 años. Bueno, ha moõ oho la escuela kuérape don Crispulo la pene familia. O sea, que chupe kuri mo. Amoite Margarita. Amo San Juan-pe. San Juan-pe oike. San Juan-pe primero oike. Ah, upépe ova ko'ápe. Rova ko'ápe amoinge kua ko escuela-pe. Ya. Ah, escuela ápe pende barrio. Escuela, exactamente. María Auxiliadora-pe. Exactamente. Amoinge ápe chupekuéra los seis. Sí. Ha embostudiakapaite chupe. Ambostudiapaite, oterminapaite, opa kutápe todito oreko va'erã. Ndorekói jekeha hag̃ua pare. Ha nde don Crispulo mba'e rejapo reju remba'apo mba'épe reñepyrũ hag̃ua. Ha che ko'ápe oréngo la Itaipúi, pe che ajetrasladá Jasyretãi Itaipúpe. Ah, ya. Ajetrasladá. Sí. Ha amba'apo la Itaipúpe ha ymángo la Estone tiémpope ore Ndoikuaái va'ekue la huelga. Eh, Ajépa? Sí, sí, sí. Ndoikuaái va'ekue la huelga, ndojapói va'ekue, la máke péa chupe. Sí. Ndaipóri va'ekue, ndaipóri va'ekue hína tahamíke óga ni ha gracias a Dios nacherasýi va'ekue. Ah, sí, sí, sí. Nacherasýi. Porque la hasy aja osẽma No, ógape. upe, ndéko Ndéko la nde rasy oja. Nde Nde va'erã umi. Después trabajo. Ha oho, oho ojapoka okúi la estrone ha peje seis meses haguépe oho la General Rodríguez, oho la te General Oviedo, oho ha'e la ibrazo derecho allá, oho. Ha he'i oréve pejapóta huelga. Ha che amba'apóma 19 áñoma la amba'apo hague la empresa-pe hína. Sí, sí, sí. Hína. Ha oho he'i la te oréve la pejapóta huelga. Ha ore ndoikuaái la. Mba'éiko pévape jepe. Mba'e pio la huelga. Se rokirirĩmba ha'e oñe'ẽ. Ha'e oñe'ẽ la pues te pe general ha Rodríguez he'i ore la rojapo va'erãha la huelga pero pegana'i he'i ha peganave arã he'i. Ha upe ha ore rogueroviaite oĩ la oguerovia la pejapóta la huelga. Bueno. Oĩ la ojapótava. Pe lunes ha'e oho peteĩ viernes-pe. Viernes la diez oho. He'i la romoñepyrũma hag̃ua la huelga. Oĩ la sindicato-pe amo, ore ni umíva ndoikuaái va'ekue. Omboherapáma oĩ ha'e la sindicato fulano pe amo la empresa pegua. Ha bueno, ha upéi katu Pejapóta la huelga ha upéi rojapóta ha he'i oréve la pe francés la ore ingeniero, Ma'ẽmína péako ijapúko peẽme péako karai, chéko opáipima aiko ha péa ojapoka peẽme la huelga, peẽ pemba'apóva antiguo penemosẽmbaitéta. Ah, Ojagarráta ipyahúva ha upévape opaga'íta. Eh, sí, sí, sí. Eh, ha tal cual oiko pende. Ha oĩ la oĩ la ogueroja la he'i ñandéko jareko ápe trabajo heta ha ñamba'apóna ñande pemba'aposérõ peẽ ñamba'apóta he'i. Ha porque péa peñemosẽmbáta, antiguo, oguerekóva siete años mba'e umía oñemosẽta he'i. Ha, ha bueno, ha oĩ la che, la che relevo he'i, che ajapóta guéva que che ha'e oganaseve. Bueno, he'i la ore ingeniero-pe, che ajapóta la huelga porque te he'íma oréve la ore ingeniero ke roñemosẽmbataha. Ha bueno, ha romba'apo ore roime la che ha che relevo ja ndarekovémai. Ha amba'apo de las siete hasta las dos de la madrugada peve. Ha'e oĩ orerehe responsable, ha'e opagáta. Ndaha'emo'ãi la ma'erã. Upéi jeýngo oguerútane hína, pero ha'e oĩ responsable la orerehe. Claro, claro. Porque ha'e la itrabajo Ha upéi al final de cuentas iko oñemosẽmbaite hikuái. Ha la umi ojapóva guive huelga. Oñemosẽmbaite. Oñemosẽmbaite. Nde ametete ñemosẽ pero osẽ omba'apo. Ha ore no, ore, ore oñemosẽ ahí, pero rokobra, che akobra 16 millones ári te la mba'apo hague la ingeniero. Enseguida oñelevanta la huelga, te oñelevanta, oho ahí la, oho la Rodríguez jey, he'i oréve te ha peichaite cierto ko la he'íva ore la pe ingeniero, te oĩ te capitán peteĩ oguereko 100 persona te yvy ipigua omba'apóva. Ha umía, umía ojapoka la he'i pemba'aposérõ pemba'apói la capitán, péa ko karai ko péicha penemosẽpáta. Ha penemosẽ, tal cual, he'i haguéicha. Ha'e o capitán he'i cherehe heta ohugua'akue la, la ha'éi la General Rodríguez. Che, che Militar tiempo guare. Ha'e upe tiempo-pe capitán la upépe ha te oñe ojejagarráma la Etrone, ndojagarrái chupe upépe ai. La Etrone ra'e oho Otro lado. Te oho Bueno, ko'ág̃a jaikuaami ña, ña Luisa che aikuaaseína por último, mba'éva la mensaje nde rehejaseína la ne familia-pe, la ne membykuérape, la ne nietokuérape, mba'éva la eresea ichupekuéra. Ha che ko la che mensaje único la aipota ko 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 óga guasúpe ha'ekuéra oñeuni hikuái. Siempre, la unión como para la se familia. unión. Che ni peteĩ seis hijos, no sé, aipota oĩmbaite oñondivepa ha ovy'a como siempre ore roĩha. Como hermano. Como hermano. Porque lo sé. A los nietokuéra, Ha nieto areko dos. Perekómapa, mboy Ocho nieto? areko. Ocho nieto. Ocho nieto. Ha okakuaáma porãva hikuái oho hína. Okakuaapa oikue jatuicháma oĩ tuichavéma oĩ Ha la michĩvéva mboy año oreko hína? La bebé oreko ko'ág̃a hína cuatro añito. Cuatro meses. Cuatro meses, pe la michĩvéva. Ko'ág̃a la ore bebé este ahí. Ko'ápe chendive oĩ. Exactamente. Ha la mi otro oĩma orekóva la che nieta mayor amongakuaa che upéva oreko ombotýta 18 hína ko el 25 de mayo. 18 ma oĩ oreko. Che amongakuaa upéva. Che upéva che memby. Ne membyete. Che membyete upéva. Ha la oĩva ko'ág̃a 11 años, pe mitã'i oúva, upépe otro oreko 8. Sí. Pe mitãkuimba'e'i, ha pe amoite che memby mayor ra'y, rajy oreko 16 hína ko 16 ma, tuichapaitéma oĩ. Ha otro oreko 6 años. Ya. Ha la otro 6 años. 6 años. Bueno, muy bien, iporãiterei entonces rovy'aiterei ave rohendu haguére la experiencia, mbyky ñandéve g̃uarã la tiempo, porque sí, la tiempo. Heta vereko peẽ la experiencia tan linda. Así es que, querido amigo, estuvimos hablando aquí con el señor Críspulo Galarza, hína, y la señora María Luisa, ella que es de San Juan Bautista, Misiones son los dos. Así que le agradecemos y como siempre les dejo la bendición del Señor, el Padre y el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Y hasta la próxima con más Ñande Ypykue Pypore.